turebe nimero gatandatu agiye gutekamo muri kariya gatebo nimero gatandatu ararigerageje ryanga kumuhira nimero gatandatu ararigerageje kumuhira agiye kugerageza nimero gatandatu ararigerageje rijyamo nimero gatandatu Kacyiru irya mbere iyo ryanze irya kabiri bakunda Hope Academy Fruits of Hope Academy nimero gatanu sorry nimero gatanu aramugaraguye aranyereye nimero gatanu ndavuga ati girya imboga nyinshi n'ibijumba bikomeza amagufa naho ubundi abana dufite hano ba nimero 7 na nimero 10 uyu mukino aza kukwemeza uyu mukino bana bari gukina ndatekereza ko bakaba mukuyemo hariho n'amakipe y'abagabo rwose atakoramo hariho n'amakipe y'abagabo atakoramo nimero 10 Kacyiru nimero 14 nimero 14 Kacyiru girisha abantu muzunga nimero 14 hereza nimero 20 nimero 24 nimero 24 Kacyiru hereza 30 biranga nimero 5 Fruits of Academy terisha rimwe mupira muri kwa nimero 2 nimero 2 kwa nimero 6 biranga bakaba baguye hasi mupira barakomeje Kacyiru nimero 14 Kacyiru nimero 14 dunda terera ku nimero 14 ariko mupira mutenga wanga kucamo muka nimero 2 Fruits of Academy nimero 2 nimero 5 nimero 5 simbuka nimero abiranya kwa nimero 5 arigerageje tengo arongera kandi 5 arongera ararigerageza riranga nimero 24 Kacyiru arabakata babiri batatu arazenguruka kwa nimero 8 Kacyiru aradunda aracenzera bamaze Kacyiru yaraze Jean-Pierre rwose Kacyiru hano yamaze abantu Jean-Pierre nk'uko ubibona Kacyiru turamara abantu wabasuzuma ariko ibikorwa bafite byanitije amakuru mfite nuko ngo bisize umuto bari kunyerera aragerageje nimero 8 wa Kacyiru ngo bisize umuto bari kubakoraho bakanyerera 8 aragerageje rya kabiri naryo riranze ngo musubiremo Kacyiru nimero 8 agiye kugerageza inota rindi kandi rikaba riserigamo Kacyiru nimero 8 aritayemo barazamutse bihuta cyane Fruits of Academy basifuye timuhagarare Kacyiru tunakunda gutera biranga nimero 5 Academy nimero 10 Kacyiru akaruhuko njyewe nari kuba niciye hasi kongera tubibutse ko Kacyiru ifite 17 ya Kacyiru kuri 13 ya Fruity kwa nimero wapi nimero 3 nimero 30 Kacyiru umupira ukaburenze twongere twibutse amakipe yose yakinnye nimero 7 Kacyiru kwa nimero 6 nimero 7 Fruits of Academy kwa nimero 3 ararija
Moses kuri nimero 7 ya Kacyiru. Umunota umwe niwe usigaye. Nimero 7 Muzere Cyiza Niwe usigaye mu gikombe gitahe. Kamera zose Muzere Cyiza. Umunota irimo irimo amanota 19 ya 19 ya Kacyiru kuri 13 ya Fruti. Arabura amasegonda 40. Fruti nimero 5. Amasegonda 40. Arabi. Amore kosa. Francis Fragiliza. Fruto Pepe. Na kapiteni wa Kacyiru ya mbere nibyo uko nkuko bisanzwe ni Messi umunyamakuru wayo kuri Umucyo Sport TV ndaje kandi twoherewe hano mu mikino itandukanye iryokereza cyane tukaba tumaze kureba Kacyiru ya mbere ikora ibitangaza inatwara igikombe ikomveka twagira ngo tubabaze ibanga baba barakoresheje ndetse batubwire n'ikipe bakinnye nayo twakatira watangiye bitwibwira banyita Ishimwe Cedric. Hari abantu batazi ikipe mwari mwakinnye niye Ni Fruits of Hope Academy niyo mwakinnye nayo mu mupira w'amaguru muri football mubabwira umukino mwakinaga twakinaga basketball mwabatsinze amaseti angahe amaseti ane ku busa cyangwa iseti ya mbere twabarushije ya kabiri turanganya iya gatatu turabasha n'iya kane. Okay, hanyuma tubwira ibanga mwakoresheje kugira ngo mubashe gutsinda kuri urwo rwego kugeza ubwo munatwara iki gikombe twibutsa abadukurikiye ko nicyo ku rwego rw'akarere ka Gasabo ntabwo ari cyo ku rwego rw'umurenge. Tubwira ibanga mwakoresheje. Ibanga twakoresheje twakoze system turiga twitonda badutsinze bushize badutsinze subira mu rugo twiteza cyane ishuri turavuga ati utaturatsinze igikombe
dutahane intsinzi. Felicitation, twabikunze, twishimiye taramufite impano mufite z'abana batoya cyane, tugereranije rwose nanjye nk'umunyamakuru ntago nabura kubibabwiza ukuri. Narebaga abana banyu kamera inaberekane bano bana bareshya gutya, nabona bakata muri biriya bisaza kugeza ubwo mutwaye igikombe. Felicitation, mwikomere mu mashyi rwose n'ababakurikira yarakomeye. Thank you so much. Rero nk'abantu twatwaye igikombe twagira ngo tugiserabure twereka itangazamakuru n'abantu bose muri rusange, dukoma amashyi cyane dusimbuka twishimira igikombe cyacu twagize gute twatwaye.